Assalamualaikum, perkenalkan kami dari kelompok 2. Dahsyatnya khutbah Nabi Muhammad SAW. Khutbah ini disampaikan pada 9 Zulhijjah tahun 10 Hijriah di Lembah Urana, Gunung Arafah. Beliau berkhutbah di Padang Arafah di hadapan 100.000 lebih pengikutnya dari Madinah dan Mekah. Shalawat bergema ketika Rasulullah berdiri untuk memulai khutbah. Berikut khutbah Nabi Muhammad. Wahai orang-orang, lalu beliau bersabda, jangan kalian kembali kepada kekufuran setelah aku wafat, saling bunuh dan memerangi satu sama lain. Sahih Bukhari. Haji Wada dikenal juga dengan nama Haji Perpisahan Nabi Muhammad SAW. Beliau mengumumkan niatnya pada 25 Zulkaidah 10 Hijriah atau setahun sebelum beliau wafat. Dari sekian banyak hikmah dari Haji Wada, ini adalah pesan kemanusiaan yang terungkap dari khutbah beliau. Di Uranalah manusia dipanggilnya sambil beliau masih di atas unta. Suasana di Padang Arafah ketika musim haji di Arafah, segala puji kepada Allah dan salawat bergema ketika Rasulullah berdiri untuk memulai khutbah. Wahai manusia, dengarlah baik-baik apa yang hendak kukatakan. Aku tidak mengetahui apakah aku dapat bertemu lagi dengan kamu semua selepas tahun ini. Oleh itu, dengarlah dengan saksama kata-kataku dan sampaikanlah kepada orang-orang yang tidak dapat hadir di sini pada hari ini. Isi khutbah Nabi Muhammad SAW. Wahai manusia, sebagaimana kamu menganggap bulan dan kota ini sebagai suci, maka anggaplah jiwa dan harta setiap orang muslim sebagai suci. Kembalikanlah harta yang diamanahkan kepada kamu kepada pemiliknya yang berhak. Janganlah kamu sakiti sesiapapun agar orang lain tidak menyakiti kamu lagi. Ingatlah bahwa sesungguhnya kamu akan menemui Tuhan kamu dan Dia pasti membuat perhitungan di atas segala amalan kamu. Allah telah mengharamkan riba, oleh karena itu segala urusan yang melibatkan riba dibatalkan mulai sekarang. Berwaspadalah terhadap syaitan demi keselamatan agama kamu, dan dia telah berputus asa untuk menyesatkan kamu dalam perkara-perkara besar, maka berjaga-jaga supaya kamu tidak mengikuti dalam perkara-perkara kecil. Wahai manusia, sebagaimana kamu mempunyai hak ke atas istri kamu, mereka juga mempunyai hak di atas kamu. Sekiranya mereka menyempurnakan hak mereka ke atas kamu, maka mereka juga berhak untuk diberi makan dan pakaian dalam suasana kasih sayang. Layanilah wanita-wanita kamu dengan baik, berlemah lembutlah terhadap mereka, karena sesungguhnya mereka adalah teman dan pembantu yang setia. Dan hak kamu atas mereka ialah mereka sama sekali tidak boleh memasukkan orang yang kamu tidak sukai ke dalam rumah kamu dan dilarang melakukan zina. Wahai manusia, dengarkanlah bersungguh-sungguh kata-kataku ini. Sembahlah Allah, dirikanlah salat 5 kali sehari, berpuasalah di bulan Ramadan, dan tunaikanlah zakat dari harta kekayaan kamu. Kerjakanlah ibadah haji sekiranya kamu mampu. Ketahuilah bahwa setiap muslim adalah bersaudara kepada muslim yang lain. Kamu semua adalah sama, tidak seorang pun lebih mulia dari yang lain kecuali dalam takwa dan beramal soleh. Ingatlah bahwa kamu akan menghadap Allah pada suatu hari untuk dipertanggungjawabkan di atas segala apa yang telah kamu kerjakan. Oleh karena itu, awasilah agar jangan sekali-sekali terkeluar dari landasan kebenaran selepas ketiadaanku. Wahai manusia, tidak ada lagi nabi atau rasul yang akan datang selepasku dan tidak akan lahir agama baru. Oleh karena itu, wahai manusia, nilailah dengan betul dan pahamilah kata-kataku yang telah aku sampaikan kepada kamu. Sesungguhnya aku tinggalkan kepada kamu 2 perkara, yang sekiranya kamu berpegang teguh dan mengikuti kedua-duanya, niscaya kamu akan tersesat selama-lamanya. Itulah Al-Quran dan Sunnahku. Hendaklah orang-orang yang mendengar ucapanku menyampaikan pula kepada orang lain. Semoga yang terakhir lebih memahami kata-kataku dari mereka yang terus mendengar dariku. Saksikanlah ya Allah bahwasanya aku telah sampaikan risalahmu kepada hamba-hambamu. Ya Allah, sudahkah ku sampaikan? Sementara Nabi mengucapkan itu, Rabi'ah mengulanginya kalimat demi kalimat, sampai meminta kepada orang banyak itu menjaganya dengan penuh kesadaran. Nabi juga menugaskan dia supaya menanyainya mereka. Misalnya, Rasulullah bertanya, hari apakah ini? Mereka menjawab, hari Haji Akbar. Nabi bertanya lagi, katakan kepada mereka bahwa darah dan harta kamu oleh Tuhan disucikan seperti hari ini yang suci, sampai datang masanya kamu sekalian bertemu Tuhan. Setelah sampai pada penutupan kata-katanya itu, ia berkata lagi, ya Allah, sudahkah ku sampaikan? Maka serentak dari segenap penjuru orang menjawab, ya. Lalu katanya, ya Allah, saksikanlah ini.
Selesai Nabi mengucap pidato, beliau turun dari Al-Qaswah, untanya itu. Ia masih di tempat itu juga sampai pada waktu sembahyang lohor dan asar. Kemudian menaiki kembali untanya menuju Sakharat. Pada saat itulah turun wahyu yang terakhir kepada Nabi Muhammad SAW. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Hari ini telah aku sempurnakan bagimu agamamu dan telah aku cukupkan nikmatku atas kamu dan aku ridho Islam menjadi agama bagimu." Quran Surat Al-Maidah ayat 3. Setelah meninggalkan Arafat malam itu, Nabi bermalam di Muzdalifah. Pagi-pagi Rasulullah bangun dan turun ke Masy'arul Haram. Kemudian beliau pergi ke Mina dan dalam perjalanan itu beliau melemparkan batu-batu kerikil. Bila sudah sampai di kemah, ia menyembelih 63 ekor unta. Setiap ekor unta untuk 1 tahun umurnya, dan yang selebihnya dari jumlah 100 ekor unta kurban yang dibawa Nabi sewaktu keluar dari Madinah disembelih oleh Ali. Kemudian Nabi mencukur rambut dan menyelesaikan ibadah hajinya. Sekian dari kami, kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.